Tere hommikust! Ciao! Minä olen Elisa. Tere tulemasta takaisin. Täna ei ole esimerkiksi hommikko praegu. Mun hea meel, et sä olet siin. Mä panen just veel vähän patsikummi on terve päästä. Mun on karvane tunne, et syksy ei pea. Mä olin terve. Talv üsna kurb, et tahaks nagu taivi joosta. Aga no lumi on maas. Ma mõtlesin vahepeal, et läheks jooksi, aga kuidagi ei julgend väga. Ja nagu noh, see aasta ei olnud siis see aasta, kus mina jõusaali lähen. Selgus. Eile, et tegelikult lumi on nagu ära sulanud ja mitte end seda, vaid me tükkavad igast jooksud pihta, kuhu mina unistasin, et saaks minna üks hetk. Mis tähendab seda, et nüüd saab jooksma hakata? Eelmine aasta ma avastasin enda suure armastuse jooksmise vastu. See oli mul enne ka, ma käisin jooksmas, aga need motivatsioonid on võibolla väga erinevad olnud. Lihtsalt selle tõestamiseks endale, et mida mu keha üldse suuteline tegema on nagu ilus. Kui hea see üleüldiselt mul on, kui väga ma naudin seda oma aega, kus ma lähen ja olen lihtsalt mina ja mu muss ja ma saan rahulikult oma tempos ja kui vabana see mind tundma paneb, et ma saan lihtsalt minna ja joosta, et ma saan üldse joosta. Alati kui inimesed sportlased hakkavad rääkima, neil on alati see põlveopsel, see nagu kiu põlveopi lugu. Nii et siin on minu põlveopi lugu. Ei, siin pole midagi suurt rääkida, lihtsalt oli põlveopi ja siis mul öeldi, et väga ei tohiks nagu joosta. Aga siis mul tuli väga suur tung joosta, nagu varem mulle ei meeldinud joosta. Aga siis ma tahtsin järsku väga joosta. Nii et ma sain aru, kui ilusa siis on, kui me saame reaalselt lihtsalt joosta. Aga on ka väga tähtis õppida ennast erinevate vigastuste eest kaitsma. See on see, mida mina teen, sellepärast ma lihtsalt ei jookse, mida ma hea meelega teeksin. Või vähemalt alguses oli mul see, et ma tahtsin lihtsalt joosta kogu aeg. Aga ma teen ka väga palju jõudrinni ja raskustega trenni lihtsalt, et oma keha tugevamaks saada, et mu keha peaks vastu. Running gear check või outfit check on selline, et peavall ja kindad, mis on mõlema rademarist. Spordi ei tea, kas rägut saab nii-öelda. Ja selle sisemise soojendusega vestike ja minu uued pakukesed, mis ei ole tegelikult enam üldse nii uued, aga ma sain nüüd just seda, kui tuli lumi ja talv ja ei tahtnud väga joosta. Ma tegin just akna lahti, nüüd võibolla linnulaulu kuulata ja mul tekis selline mõte esimese asja, et huvitab, kas ma saan linnulaulu eest copyrighti. Siis ma mõtlesin, et vau, sellises maailmas me ikka elame. Ma loodan, et ei saa. Kas on lindude autoriõigus? Kelle autoriõigus see siis oleks? Jooks oli super mõnus, ausalt öeldes oli üsna raske, kuna ma olen praegu pannud rõhku rohkem kui üldse siis jõutrennile. Aga ma olen ausalt ka natuke puhanud lihtsalt rohkem lihtsalt hänginud ja jalutamas käinud näiteks. Super mõnus oli lihtsalt nii mõnus oli. Ja ma hakkasin koostama oma kevadist playlisti. Nagu, mul on sellega meem. Ma leidsin meemi. Sa olen mina. Mis iganes listid, playlistid. That's my jam. Feeding my soul. See on minu jaoks nii satisfying, nii ekstreemselt sügavalt satisfying. Nii et las ma teen oma liste. Ja oma playliste. Nii et kui sa tahad kuulata mu kevade playliste, mis osutades mulle nii meeldib, see on nii rõõmus ja nii tore. Ja ma olen vist nagu Tähe, ma panen selle linki alle, sa saad ka minna ja kuulata. Mul on see, vaata, see on see, kui sa saad süüa ja sul on kõht tühi olnud, sa saad teiega mingi dance-offi tegema oma ette. Sa saad oma ette dance-offi teha? Jah, saad küll. Kõike saab. Pealegi, ma ei tea vähemalt, minul on küll piisavalt palju personaalite, et ma saaks mitu dance-offi teha, eks sinna. Igal ühel oleks raudselt oma erinev aktsent ka. Üks oleks mingi British accent dance-off. What song would I choose for my dance-off? Not sure. Kehas on jäänud mingid energiad teistest inimestest, millest ma absoluutselt olen nüüd valmis lahti laskma. Ülegi hiir, mida pekki. Vahel on hea vaadata oma tiivanit alle ja võrki.
tundsin, että mä tahaks natuke kirjutada. Väljakirjutamine aitab nii hästi alati. Enne ma alustasin sellega, et ma tegin natukene intuitiivset liikumist ja siis nüüd nendest kirjutamine toob hästi palju asju üles esile. Need konkreetsed kokkupuuted, mida ma praegu proovin oma kehast vabastada ja neist lahti lasta. Ei ole ükski olnud otseselt halb, aga ei ole olnud ka eriti hea. Ja need on pigem jätnud minusse sellise negatiivse tunde. Ma ikkagi tunnen, et kõik need kokkupuuted on kuidagi nagu rohkem minu arvelt. Ja isegi kui mul on nõme mõelda nende hetkede peale tagasi, et kuidas ma lasin kuidagi endaga üldse nii olla, siis ma arvan, et hästi tähtis on mõista, et see, et me olime üks hetk millegagi okei, ei tähenda, et me oleme praegu sellega okei. Meil oli lihtsalt vaja seda, et õppida, sest et vahel meil on vaja asju läbi teha, et saad aru, et me ei taha sugust asja enam kunagi läbi teha, ega sellisesse kokku puutuda, ega me ei aksepteeri enam kunagi sellist käitumist kelleltki teiselt. See on täiega okei. Täpselt sellepärast mul ongi normaalsed standardid, et ma olen need läbi käinud ja enam ma sellist asja juhtuda endaga ei laseks. Sellisel käitumisel enda lähedal üldse olla ei. Kõik on õppimise kohad olnud. Ma vist ei mõistnud kui tugevalt mingid interactionid inimestega, mis ei ole olnud võibolla nii toredat, kuidas need on mu sisse jäänud ja mille kohta, kui ma veel hetkel mõtlen selle inimese peale, siis on üsna tugev reaktsioon. Proovin tunnetada oma keha ja et kuidas ma saaksin neist lahti lasta, sest ma ei taha, et minus oleks nende inimeste peale selline tugev reaktsioon. Ma olen praegu ka nii närvilid sõlt. Ei. Nii piinlik. Täitsa hull. Ma olen tagasi kodus, ma käisin jalutamas. Ma panin tähele, et ma järsku ei tundnud ennast eriti hästi oma kehas. Ja üks asi, mida ma proovin väga palju rohkem teha, on see, et kui ma tunnen, et ma ei tunne ennast hästi, siis ma tegelen sellega kohe ja lihtsalt no questions asked, võtan endale hetke ja võtan aega. Sest ma olen täheldanud mingit häält enda peas, mis on kuidagi kuri mu vastu ja siis see mingi osa minust endast ütleb mulle kuidagi, et ma peaks lihtsalt hakkama saama sellega, sest et on inimesi, kes peavad sellega hakkama saama ja kelle ei ole seda võimalust, et võtta endale hetk. Ja üleüldiselt nagu sakit up või kuidagi nagu väga vihaseks läheb see asi vahel. Ma lihtsalt võibolla olen seda liiga palju järginud ja proovinud lihtsalt nagu seda maha surduma, et ma lihtsalt pean hakkama saama, eriti kui mul on asju teha. Ja võibolla see hääl mu peas kiltripib mind sellega ka, et ma olen nii tundlik. Ma tean, et ma tunnen hästi palju ja ma olen väga ühenduses sellega, mis mu kehas toimub, mis on super ilus, aga see teine hääl mu peas vahel proovib mind veenda, et see ei ole nii ja et see teeb mind lihtsalt keeruliseks inimeseks ja et nagu kuidas ma siis hakkama ei saa. Aga tegelikult on see, et tunda palju on hästi ilus asi. Ma tean, et see annab mulle elus hästi suure eelise ja see aitab mul nii palju rohkem jah, tunda keerulisi tundeid, aga ka ilusaid tundeid. Ja see ühendus, mis ka teiste inimestega sellisel tasandil üldse luua saab, on nagu hoopis teine. Palju tundmine ei ole kunagi halb asi. Ma pean seda endale meelt tuletama. Ja väike siuke reminder ka siia. Ma olen siin oma väikse müü mitte kostüümis, siis mõneks veel nagu väike müü, vaid nagu õsärgist, kus on hästi palju väikseid müüsid peal. Enne mul oli ärevus ja ma võtsin hetke lugeda ja siis selle asemel, et teha asju, mis mul paremaks teeksid olemast, ma võtsin oma telefoni kätte ja siis tarbisin hästi palju sotsiaalmeediat, mis ei olnud tore valik. Selle suhtes, et ma tean, et see ei pane mind kunagi ennast nagu päriselt hästi tundma, aga ma arvan, et hästi suur osa sellest, et ennast üldkokkuvõttes suures pildis hästi tunda, on see, et olla endaga hästi lahke. Mitte hoida kinni nendest asjadest, mis me valesti teeme. Ja üks tohutult soe ja mõnus mõte on see, et
kun me tegime midagi, mida me nimega ei nautinud. Näiteks tuleb ikka, et võtad telefoni kätte, tuleb TikTok või Reels või ma ei tea, mis Facebook, ma ei tea. Kui see juhtub, siis see on okei. Okay. Pärast seda on lihtsalt võibolla tihti see tunne, et miks ma pidin, aga siis ongi see, et ma saan võtta selle hetke olla mingi okei. Okay. Ma pesen nüüd nõud ära, ma panen endale vee, poodi juurde valmis, ma võtan oma raamatu, ma võtan oma päeviku. Venitame natuke, ma tean, et ma ei tunnud ennast praegu nii hästi sellega, mida ma tegin, aga see on okei. Okay. Tuleb ennast lihtsalt gentle parentide mõista, et ainult nii me saame päriselt areneda. Ma tõesti tulun sellesse ja õpin seda iga päev ka ise enda peal katsetama ja seda järgima, et inimene areneb päriselt tõeliselt, kui see areng on toetatud armastusega. Mitte vihaga, mitte hirmuga, mitte mingi sellise motivatsiooniga, mis tuleb sellest, et siis sa oled halb, kui sa nii teed. Vaid tõeline areng tuleb toetusest ja armastusest ja sellest, kui me paneme tähele häid asju ja oleme endaga ja teistega sõbralikud, sest samamoodi ka teisi. Ma ei näe tõesti usun sellesse, et agressiivsuse tagajärjel tekkinud areng on hästi õrn, võib lihtsasti puruneda. Okei, ma venitan ennast samal ajal ja räägin ühest mõttest, mis mul tekis. Ja see on täielikult diskuteerimiseks avatud, sest et see on selline üks viis seda vaadata ja selle peale mõelda. Nüüd teooria on selles, et kui meil on mingi harjumus, mida me tahaksime muuta või mis meile meeldib, siis hästi raske on seda harjumust kohe rünnata ja siis seda muutma hakata. Aga kui me lisame enne mingisuguse hea harjumuse, näiteks ütleme, et harjumus A on midagi, mis on väikest viisi ennast hävitav, ebaterviislik. Ja selle asemel, et ennast kiltrippide ja halvasti tundu, kui me seda teeme, me alustame sellega, et me lisame enda ellu harjumuse B. Midagi, mis on meie enda vastu armastav ja mis mingit pidi räägib vastu sellele ebatervislikule või ennast hävitavale harjumusele. Näiteks me võtame aega, et käia jalutumas iga päev ilma telefonita, mediteerime, sööme kas või ühe korra päevas tervislikumalt, kui me muidu harjumused oleme, siis me tutvustame oma kehale sellist uut kontsepti, mis on see, et ma tahan, et mul oleks hea, ma olen valmis nägema vaeva selleks, et enda eest hoolitseda. Meil on tihti lihtsam kellegi teise eest hoolitseda, sest me näeme neid, me tunneme seda armastust nende vastu ja see on kuidagi lihtsam tahta neile anda häid asju. Kui sa vaatad kedagi, keda sa armastad, siis sa ju tahad, et neil läheks ainult hästi. Sa ei tahaks näha, et neil on mingisugune ennast hävitav või ebatervislik harjumus, sest sa tahad neile head. Kui me teeme midagi, mis paneb meid tundma nii nagu, et ma hoolitsen enda eest. I've got my own back. Ma olen siin, ma hoolitsen enda eest. Ma tahan, et mul oleks tervislik keha, õnnelik hing. Siis me tunneme ennast sellest teost, sellest käitumist harjumusest nii palju rohkem täidetuna, kui see enesehävituslik või ebatervislik asi saab meid tegelikult kunagi tulma panna. Seega siis järgjärgult võibolla ei olegi otseselt vaja väga mõelda, et ma pean selle harjumust endast lahti suruma ja tõmbama, sest et ta läheb kuidagi naturaalsemalt. Kunagi ma kuskilt lugesin seda, et me ei pea alati elimineerima kõiki negatiivsed asju oma elus, mille tegemist me nii kui naudi või üleüldiselt. Sellised asju, mis me oleme koolide. Me ei pea kõiki neid asju elimineerima, aga me saame hakata juurde lisama asju, mis meid panevad ennast hästi tundma. Minu küsimus on see, et mis on sinu jaoks need asjad, mis panevad sind ennast hästi tundma? Mida sina teed, mis paneb sind ennast hästi tundma? Minu jaoks on see, kui ma võtan aega, et lugeda. Kui ma veedan aega õues, kui ma võtan aega, et venitada, mediteerida, palvetada, rääkida universumiga. See, kui ma pesen õhtult enne magaminekut nõud ära, et hommikul puhtasse kööki astuda, oma keha peale pesu kreemitamine, jooksmine, enesekuvand on üks võimas asi. Meile ei meeldi, kui meil ajus on mingid väga vastandlikud asjad meie kohta käivad. Ja seda saab nii enda kasuks kasutada. Paljudes kohtades on see midagi, millest me võiksime proovida lahti lasta. Et sa ei pea valima, kas sa oled introvert, ekstrovert või kas inimene, koera inimene, sa võid mõlemad olla, okei, sättelime selle ära. Võib-olla lihtsalt see, et kui sa näiteks hakkad trenni tegema, siis sinu peast tekib see mõte, et ma olen inimene, kes teeb trenni. Ma olen inimene, kes on tervislik. Ja kui sa võtad selle enda kuvandiks, et sa oled selline inimene, siis sa ka tahad hakata tegema asju, et tõestada enda, et selline inimene. Veel rohkem aitab, kui sa kuulutad seda maailmale, et sa oled selline inimene. Kui sa hakkad rääkima endast kui sportlasest või jooksest või mida iganes, siis sinu peas ei ole mitte see, et sinu eneskuvand on see, et sa oled jooksja. Vaid siis on see, et ka teiste kuvand sinust on see, et sa oled. Ja meile meeldib hoida kinni sellest, mis kuvand meil on. Nii et vaata tähelepanelikult, mis kuvandis endast lood. Lihtsalt selle mõttega, et see saab sind ennast hästi põrjadata. Tuli veel mõte.
laske mun yksi minuut vaikka se sulle, ja mä räägin 25 mõtet, mis mun just teki. 5 teoreet universumi kohta. 10 uut asja, mille kohta võiks eksistentsiaalsesse kriisi sattuda. Võibolla mingisugune lahe hommikusegi ide. Aga ma tegeldasin, et selle video temaatika oleks mingit pidi see, et enda jaoks head asjade tegemine. Kuidas sa teed ühte asja on see, kuidas sa teed kõike asju. Mul tuli meelde, et ma olin koolis just üks päev ja ma tundsin, et ma olen väga overwhelmed, ülekoormatud oma mõtetes oma kehas. Ja jällegi tekib see moment, kus minu kehas hakkab mingi asja mulle vastu rääkima, et aha, aga kõik teised saavad hakkama. No kuidas mina siia ei saa, miks ma olen nii tundlik ja raske on, kui on palju inimesi järjest ja ma tean, et näiteks kui ma juba multitaskin rööprähklen, siis ma olen hästi kergesti ülekoormatud ja nüüd selle asemel, et ennast kiltrippimine, kas mul saab mingi kiltripp kaunt olla siin algu palju, aga selle asemel, et endaga nagu pahasti rääkida suruda ennast selles olukorras olema, ütlesin endale, et okei, nüüd on nii, et ma lähen vetsu, panen suukse sul lukku, telefoni kõik asjad jäävad välja ja siis ma olen seal 20 minutit ja okei, meil on koolis palju vetse, okei, ja pealegi see oli tunni ajal, kõik said vetsus käia, kellel oli vaja. Isegi kui oleks teda pissike või... Ma ei tea, miks ma pean tunnen, et ma pean seda kuidagi kaitsma, et ma oleksin vetsu. See oli see hetk, kus ma tundsin, et ma ei taha seda teha. Ma oli paha tuju, ma tahtsin joimida, olla seal. Ja üks osa gentle parentimisest on see, et me saame näha ennast kõrvalt ja nagu vanemana teada, mis meil on tegelikult hetkes vaja ükskõik, kuidas me ennast tunneme ja käituda vastavalt ja disciplineerida ennast, et nüüd on nii. Isegi kui see on hetkes ebamugav, siis me teeme selle ära, sest et see on üldkokkuvõttes meile hea. Ma lähen sinna vetsu, ma olen seal, ma hingan, ma teen oma harjutusi, mis mul vaja on teha. Kas mul on ebamugav? Kas mul on piinlik kuidagi olla seal, eriti kui ma kuulen teisel pool ust ja siis mõtlen, et peki need rusad kõik on seal ja mõtlevad, mis siin vetsus küll toimub, mitte keegi ei mõtle. Kui mõtleb, mis siis? Tegelikult on ju nii suva. Ja oligi väga ebameeldiv. Alguses ma tunnetasin läbi ka selle piinlikkuse tunde läbi tunnetamine on oi kui mõnus, sest et siis ei tunne seda enam hästi lahe tunne. Väga kõrgelt soovitan 5 tärne 5, paneks 5 pool kui ainult saaks. Endaga lahke elamine on väga suures osas see, et me teeme annamendest lihtsalt parima, kui läks pekki, siis läks pekki, kõik on hästi. Suur osa on ka see, et ma tean, mis mul vaja on, nüüd ma võtan kätte ja teen. Kas mul on tunne, et ma tahaks jonnida ja mitte midagi teha? Jah, aga me teeme. Kui ma saaks midagi välja mõelda, et saaks natukene mugavam, siis on okei. Jah, aga me teeme. Ma võibolla tunnen, et tänapäeva maailmas kõik on hästi karm ja sõike tšükka nüüd ja kohe ja kõike. Ja umbes mingi, et ma ei tea, kui sa järka kell 4 hommikul üles ja mediteeri 25 tundi järjest ja siis tööta 30 tundi järjest ja ei osta oma esimest maja selleks ajaks, kui sa oled 15 ja pole investeerinud 50 miljonit eurot selleks, et kui sa oled 20, siis mida sa teed? Ma ei tea. Ma arvan, et saavutus on lahe asi, aga ma arvan, et kõik ei pea olema keeruline. Või võibolla. Selles mõttes, et sina lood kogu oma reaalsuse ise endale. Nii et nagu ütle ainult seda, mida sa tahad. Kui sa ütled, et kõik seda on hästi keerulised, siis on. Kui sa ütled, et kõik seda on hästi lihtsalt, siis on. Selles mõttes, et vali oma taktika. Ma otsustasin veel enne magaminekut natuke lugeda, sest see raamat on nii põnev. Tõesti väga põnev. Tšau kallid. Ma tahtsin lihtsalt selle video ära lõpetada ja öelda aitäh, et sa seda vaatasid. Sa siin minu kogus olid. Saadan sulle hästi palju soojust ja armastust. Kirjuta minu confession boxi. Ma järgjärgult proovin neid ikkagi siin jagada. Ma loen igat ühte neist ja mõtlen kaasa. Ja ma tõesti usun, et juba see mõtte väljakirjutamine tavaliselt aitab hästi palju igatahes. Aitäh, et sa siin olid. Näeme päästi varsti ja ole tubli. Tšau!